Pakon droeneuh bang lam peunjara? Ilôn sabu-sabu, Teungku. Pakon? Peurumoh lagée haba nyan. Ilakée tamah taloe jaroe, ilakée tamah taloe takue. Alheuh nyan moto yue bloe Honda Vario, moto Escudo, yue bloe beko lom, Teungku, maka kée ka teusuet lubo ku. Maka risiko. Nyang keujeuet droeneuh ureueng inong nyang muphom, malam bék awai neuéh. Beuteulat teuh neuéh droeneuh, beu awai teungeut lakoe neuuseuha. Watée lheueh teungeut lakoe sab bak teungoh meugroe-groe geuh nyan, neuduek i sampéng, neukalon até lakoe neuh nyang meukuwiet nyan. Seudeh that, beutingat neuh. Uroe nyoe 50 thon umu ku, 20 thon geubi bu lé ma lé yak ku, 30 thon nyoe keu moto meu tulak nyoe bi bu ku. Nyang lakoe até itam teuh meukuwien meunan, ya Allah, nyoe pisang salé lhok nibong nyoe nyang sajan. Meutingat neuh mi, oi. Droeneuh neukhem ilôn weueh kutingat kurong. Meutingat jasa kamoe agam, hék that. Ipeungeut lé gob. Ilakée mutang iseumah sujud bak ilakée, teududoe bak taya tunggai utang payah tasujud jih, jih ngai bilang mai. Tanyoe na tipe manusia. Manusia nyan na lhée macam tipe. Tipe, tabiat basa tanyoe. Nyoe malam nyoe tajak deungoe iéleumé bunoe lagée geusampaikan lé Bapak KUA. Jadi cara tueng iéleumé nyan na manusia lhée macam, sifeuet manusia. Peurtama, manusia nyan na sifeuet lagée sifeuet tanoh. Nyang keudua, manusia nyan na sifeuet lagée gapeue. Nyang keulhée, manusia nyan na sifeuet lagée ôn leubu, ôn keuladi. Ci neukalon tanoh nyang peurtama, nyoe tanoh sigoe itôh ujeuen. Bum, itôh ujeuen simalam beungoh itôh ujeuen. Óh lheueh jitôh ujeuen simalam beungoh, ipiôh laju bék itôh-tôh lé sithon. Sithon yue khueng. Tabeudôh takueh teuk tanoh, teunyata lam tanoh na ié mantong. Maka na mon neuku sithon hana ujeuen na ié dalam. Pakon bak kayée na nyang sithon hana ujeuen udeb, bak u sithon hana ujeuen udeb, pakon na ié lam tanoh. Bak sawét pakon udeb, na ié lam tanoh. Di Arab teungku jareueng that ujeuen, beda ngon bak tanyoe, tanyoe hana pre ujeuen. Bak kamoe di Arab na nyang sithon sigoe ujeuen. Bak kurma udeb. Meunyoe meunan tanoh nyoe peunyimpanan ié jih teuga. Meunyoe bahasa HP, ureueng meukat HP, rayeuk RAM. Rayeuk peunyimpanan. Maka na manusia tipe lagée tanoh. Sigoe dakwah malam nyoe, sithon tinggai keu mantong. Nyoe lam kawan nyoe na ureueng tinggai gata lôn dakwah 2000 ureueng jih. Thon 2000, thon 99 dakwah. Mantong tinggai keu malam nyoe. Mantong tinggai. Nyang ban geuh nyan. Lakée meuáh lôn ceurita, nyang pat na Bang Phat lam kawan. Geujak tueng-tueng lôn jameun, lôn peugöt surat siôn. Watée geujak tueng lôn, lôn peugöt surat jameun gohlom na HP. Lôn tuléh surat, geucok surat, geukeubah, geupasoe lam tupi. Ipok geuh lé moto bak saboh uroe, sigoe ngon lôn woe dari di Puam daerah Peudawa. Lôn cok gobnyan pakat peuplueng rumoh sakét. Kôb treb ka lôn jak lom keunan bak gampông gobnyan. Geusuet nyan, lam tupi geusuet. Na nyang ka meulabô darah lé watée nyan ka trok ka kreueh surat geupeuleumah nyoe surat droeneuh jameun trok bak surat geukeubah keu Pak Bang Phat. Nyoe na ureueng-ureueng nyang pat kan pura-pura lôn peugah. Jadi na ureueng nyang lagée nyan sigoe tapeugah sithon tinggai. Nyoe sifeuet ta peubuet tambo droeneuh. Tanoh. Nyang keudua, manusia nyoe na lagée gapeuh, sifeuet gapeuh. I gapeuh tacok taculok lam ié bulut, tapeuteungoh u darat. Hana payah keunong uroe, ngon keunong angén tho keudroe na meusijeum ka tho. Na ureueng malam nyoe lheueh tadakwah, ét siuroe itheun. Keu singoh tinggai geuleueh nyan poh kah poh kée. Nyoe sifeuet gapeuh. Nyang leubeh parah sifeuet ôn keuladi, ôn leubu. Nyan ôn leubu nyan simalam beungoh itôh ujeuen. Poh 7 beungoh iteutel ujeuen, poh 7 seupôt itôh ujeuen, poh 7 beungoh ipiôh. Meunan ipiôh ujeuen tajak eu bak ôn leubu, meusaboh tijoh tan tinggai. Simalam beungoh ujeuen meusaboh tijoh tan tinggai. Na ureuëng malam nyoe tadakwah sampai poh 2 malam, tapiôh meukuboh-kuboh, ya bah Teungku, tai geuwoe, tatanyong puta geupeugah Teungku, "Hana kuteumé deungoe, keu lalée aku." Lalée ngon HP geutulak, watée geutrét u miyueb geuseu sampéng, nyang keu nyan buet geuh. Abéh dakwah meusikrek, hana teumé deungoe. Maka tipe manusia lhée macam cara tueng iéleumé, entai kana iéleumé ureuëng lhée macam. Lhée macam geubagi manusia. Pertama, saleh. Pertama, saleh. Kedua, salah. Nyang keulhée, saloh. Jadi, saleh, salah, saloh. Toh saleh? Ureuëng saleh nyan taat. Toh ureuëng taat nyan? Contoh bak geutanyoe, Abu di Paya Pasi, ayah di Leuge jameun, Abu Lhok Nibong. Takalon teuk peureuté ureuëng nyan, peubuet geuh ureuëng nyan. Abu Paya Pasi, peubuet geuh. Na taeu Abu Paya Pasi tulak moto meu lam blang. Buet ureuëng nyan seumeubeuet seumayang. Piôh seumayang geuseumeubeuet. Geupiôh geuseumeubeuet geuseumayang. Meunyoe na siat geupiôh geupajoh bu, siat pajoh bu. Tanyoe siat pajoh bu. Ureuëng saleh nyan meunyoe na siat geuéh, siat geuéh. Tanyoe siat taéh. Beda ureuëng saleh nyan, Abu Paya Pasi Teungku hantom treb geuéh. Uroe jih 2014 pernah sigoe ngon lôn di Arab, meusapat lôn ngon Abu. Teungoh kamoe duek-duek di Mina bermalam di Arafah nyan, teungoh di Arafah ngon Abu, bermalam di Mina, peugah-peugah haba ngon Abu, saboh tika lôn duek ngon Abu Paya Pasi. Tika plastik nyang lôn leueng geuduek ju Abu nyan peugah that haba. Teungoh peugah haba geukheun lé Abu Paya Pasi, "Lôn éh siat." Gét Abu. Geucok tah nyang tajak ihram di dalam, puk geupeuduek geuéh ju ateueh tah, plak geuéh. Ban siab geuéh plak geupet mata, meugroe-groe ju teungeut. Lôn kalon Abu ateueh muka Abu teuingat lôn nyoe sang meudua jeuem teungeut geuh Abu, treb teungeut geuhék geuthat lam uroe tarek bak tajak. Rupanya hana treb, hana trok meu-10 minét pih, siab ban meugroe-groe blak jaga geuh, geubeudôh geutueng seumayang ka geujak seumayang lom Abu. Nyan neu geuéh Abu, leupah Abu, mulông tré tilông. Puak kupeurubah droe ku, rab sijeuem hana teungoh-teungoh geuthat treb i-download, handset paket. Dudoe plak teungoh ku, igulong tika hana jaga ku. Nyan hinan beda Teungku. Rupanya ureuëng saleh beuet, buet geuh nyan seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet, adak pih na pajoh bu siat, adak pih éh siat. Padahai meunyoe taeu dalam kitab, taeu geupeugah lé ulama-ulama sufi rayeuk-rayeuk, Allah Taala geupeugét watée lam donya nyoe siuroe simalam 24 jeuem. Meunyoe 24 jeuem, tabagi lhée. 8, 8 tambah 8, 16, 16 tambah 8 kan 24. Nyan keuh 8 jeuem udeb ureuëng meuiman. 8 jeuem ibadat, 8 jeuem hareukat, 8 jeuem istirahat. Nyan jeuet tanyong bak dokto, iteupeue lé dokto harus ada istirahat 8 jam. Dokto iteupeue istirahat 8 jeuem. Nyang le dokto hana iteupeue ibadat 8 jeuem. Meunyoe ka hareukat, na nyang 24 jeuem. Tanyoe uroe nyoe hana lé tanyan. Na lom tanyoe uroe nyoe. Ibadat na trok 8 jeuem siuroe keu Tuhan. An, meu-5 minét ka rhah seb. 5 minét seumayang meukarat, bruh lheueh, "Assalamualaikum, assalamualaikum," krum reungkhom HP, tetet, tetet, tetet lam HP, ting su lam HP, plak aju tabuka. Tapike WA gob, ban taeu dalam Telkomsel, "Pulsa anda habis." Ibadah tanyoe hana trok meusijeuem pih lé keu Tuhan. Alèh nyan geuyue istirahat 8 jeuem. Na 8 jeuem istirahat tanyoe? Hana lé, Teungku. Hana lé. Langka ureuëng istirahat 8 jeuem. Ureuëng meukat na nyang keudè iboh nan siang malam. Siang malam. Berarti malam jeuet keu siang, siang jeuet keu malam. Lam keudè sabe-sabe hana teubiet. Bak beuet hana meuteumeung jak, seumayang jamaah hantom meurôh, hui gobnyan, bak ureuëng meulinggai hantom geujak, meulinggai gobnyan barô ijak gob. Meunyoe meunan ubena watée ka tapeuplueng keu hareukat mandum-mandum, trok bak istirahat hana lé. Ureueng inong di rumoh, ureueng inong lawét nyoe, bék an taneuk peugah keu istirahat, padahai watée na, tapi han meuteumeung pakai. Pakon? Lalée sibok ngon TikTok. Boh 4 malam mantong udeb HP. Itanyong lé ureueng agam, "Belum tidur?" "Baru keubangun." Nek geuh baru keubangun. Meukaéh tan. Nyan, meunyoe meunan nyang balhée macam nyan hana bak tanyoe. Ulama-ulama dalam watée istirahat, nyang watée 8 jeuem, teungoh geuistirahat nyan, geuteumeung karang kitab-kitab. Nyan kitab geupeugah keu geutanyoe dalam watée istirahat nyan. Maka hadirin yang berbahagia, yang pertama saleh, kedua salah. Nan turi ureueng salah. Ureueng salah nan turi. Tinggai seumayang salah. Tinggai puasa salah. Tinggai haji ka troh watée jak u haji ka mampu hana geujak, salah. Meukat sabu-sabu salah, piep ganja salah, poh gob salah, tapi punca daripada keusalahan nyang hana tatupat. Pat punca salah, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Nyan nyang tuwoe ureueng. Ureueng meunyoe tinggai seumayang dosa rayeuk, tingat geuh, meuzina dosa rayeuk, geuteupeue lé ureueng, tapi tinggai beuet dosa rayeuk, nyoe nyang le that ureueng hana teupeue. Maka dum hana tajak beuet. Nyoe tanyoe-tanyoe nyang hana beuet paki, dosa rayeuk. Ureueng nyang dosa rayeuk, Pak Kuakét bunoe peugah beujeuet beuet barô tapeunikah aneuk teuh. Hana geubeuet kiban cara geupeunikah aneuk. Dan beuet kon beuet Quran mantong. Beutateupeue huköm ala kadar. Memang huköm hana habéh mandum tateupeue. Tapi ala-ala kadar nyang rayeuk-rayeuk nyan ka beumuphom teuh. Cara meusuci pakiban, cara manoe junub beumuphom. Bék sampai udeb tanyoe lam meujunub sabe-sabe. Maka nyoe geutanyoe nyang di keudè peureulak, nyoe dub ka geubi lé Allah. Teutroh watée beuet, tôb keudè mandum jak bak beuet. Nyang ka hana tatôb-tôb keudè meulai jameun ka, tameukat sabe-sabe, dumnoe sabe-sabe, meulai manyak lôn kujak keunoe peureulak lagée nyoe keudè peureulak sampai karab maté ku jalan-jalan meuta geuthot. Pat nyang ka beda man? Peue nyang ka talét man? Nyang hana lét kaya aju-aju, tanyoe nyang talét hana taéh uroe malam, hana tajak beuet, hana teumeung jak bak jamaah. Lagée sa cit udeb teuh, malah kadang leubeh parah. Na nyang na keudè barokon hinoe ka geupeubloe, geunyang-geunyang ka meulinggai, keudè-keudè ka geujok gob. Maka dosa rayeuk ta, nyoe hinoe punca salah. Pakon ka piep sabu-sabu hana ibeuet? Pakon ka ceumeucue hana kabeuet? Pakon ka meuzina hana kabeuet? Na ka ureueng beuet geupeubuet nyan hana beutôi geubeuet. Maka nyoe keuh nyang peurtama saleh, keudua nyan punca salah, beuna beuet. Bék salah teusabe. Nyang keulhée saloh. Nyang udeb tanyoe saloh. Nyoe saloh nyoe sigoe-goe sapeue? Ureueng saloh nyan watée taat, taat that. Uroe nyoe taat, singoh ka taeun. Nyan saloh. Tegeujak u meuseujid geumeuratéb, meukuboh-kuboh, ya bah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunan geuteubiet meuseujid, geujak ngon Swallow, geuwoe ka ngon Mirado. Tanyong lé peurumoh geuseupo silop neusok, geukalon teusilop, op, meutuka, meutuka. Igob meutuka nyang saban-saban, meusi Swallow, lumbôi kadang habéh ôk, lumbôi siblaih ngon siblaih teungoh. Ban tasok ka, itanyoe siblaih teungoh, meucok ata gob lumbôi 10, atau itanyoe lumbôi 10, ka siblaih teungoh. Nyan Swallow ngon Swallow meutuka. Meutuka silop Mirado ngon Mirado. Lagée meutuka moto, Avanza ngon Avanza meutuka. Innova ngon Innova, saban warna putéh, tateugon gunci ka teuhah moto gob, rhot talôb, tika rauh tajak, ka kon peukateun lôn, supa moto ka, rupanya ilôb aneuk gunci tanyoe lam moto, nyan meutuka kheun. Land Cruiser ngon Land Cruiser meutuka. Tapi meunyoe Land Cruiser ngon moto meu tulak, nyan kon meutuka, pelecehan seksual kheun. Mirado 400 ribée, Swallow 10 ribée. Op, meutuka. Mangat ka ngon Mirado nyan bak muka geutapéh. Nyoe saloh. Mudah-mudahan tanyoe malam nyoe bék jeuet keu ureueng saloh, bék malam nyoe sagai gét teusingoh lagée sot lom. Beujeuet geutanyoe keu ureueng saleh. Ka Lôn puwoe keu ceurita phon bunoe kana ureuëng jak u Amerika sidroe, aneuk muda jak u Amerika ngon ulama jak u Amerika, aneuk muda jak u Arab. Nyan geutho lé abu neukalon. Geukheun lé abu nyan, "Lôn jak u Amerika, lôn jak seutôt Islam, hana lôn jak seutôt lonte, gata tajak u Arab, tajak seutôt lonte, maka meurumpok lonte." Nyan artinya teugantung bak niet seseorang. Ka tatamong dalam ceurita pakon khauri Maulud bunoe. Nabi neuhijrah dari Mekah u Madinah. Watée trok u Madinah, di Madinah na Yahudi. Geutanyong lé Nabi, rupanya awak Yahudi nyang na di Madinah ipuasa watée nyan. Puasa. Nan deungoe mantong mi? Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Eh Yahudi, pakon ka puasa awak kah uroe nyoe? Ingoe puasa." Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura, uroe keu-10 buleuen Muharram, Asyaraton 10, paih keu-10 Muharram. Ada apa dengan Asyura? Rupanya uroe Asyura nyan bak Muharram nyan, 10 Muharram cukup rayeuk peristiwa. Nyoe nyang seuréng tuwoe geutanyoe. Ipat na gurée-gurée dumi pimpinan-pimpinan dayah meunyoe kon teuk neutanyong keulayi bak geuhnyan. Dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na, bak masalah Asyura, Teungku, geupeugah dalam peristiwa 10 Muharram, allazi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam 10 Muharram. Nyoe meunyoe taceurita panyang-panyang that, han sép watée. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui yauma Asyura, juga 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet yauma Asyura, 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt 10 Muharram. Akhraja Nuha minas safinah, Nabi Nuh geutreun dari bukét ngon kapai geuitoh ujeuen banjir 10 Muharram. Kasyafad dari an Ayub, 10 Muharram geupeupuléh Nabi Ayub. Falakallahul bahra li Bani Israil, geuplah laôt keu Bani Israil, watée teuplah laôt 10 Muharram. Jadi le peristiwa 10 Muharram nyoe habéh tapeugah nyoe kon nyan ceurita. Tapi nyang taneuk peugah Yahudi pih ipuasa bak 10 Muharram nyan, maka keu geutanyoe ureuëng Islam sebenarnya Muharram itu sangat bersejarah. Di Aceh berlaku syariat Islam, tapi ureuëng hana muphom. Watée Muharram baroesa kon 10 Muharram taperingati, 1 Muharram peugét konser di Aceh. Peugét konser. Watée lheueh peugét konser di Aceh, beudôh ureuëng laén peugét lagu, peugét lagu. Watée meulagu meunoe ikheun bak lagu, "Pemimpin Aceh meuharam jadah." Sampai teududoe kheun keu MPU Aceh, peue siat saban si awak kah lagée di Jawa. MPU, MPU nyan Majelis Permusyawaratan Ulama. Ubena ulama na hinan, ikheun lé awak nyan, MPU saban. Nyang awak dua nyan kheun. Berarti MPU salah, pemerintah salah, nyan mandum lam nuraka, MPU ngon pemerintah lam nuraka. Nyang lam syurga soe? Nyang keu awak nyan meulagu bandua. Ulama iteumeung teunak lé awak nyan. Nyang aneh, awak jak bak konser. Na ureuëng jak bak konser meudua ribée, hana ijeuet teunak. Hana ijeuet teunak. Awak nyang meulagu-meulagu bak konser, hana soe teunak. Peubuet keu ulama keudeh. Ibi idin di Banda Aceh, meusi nyang bi idin Kapolda. Pakon han kapeugét lagu saboh keu Kapolda haram jadah, cici peugét sigoe. Nyoe ka eu malam nyoe ka kheun singoh jak cok rumoh. Keu ulama jeuet kheun, hana yoi, ulama lawét nyoe hana keuramat, ipike lé jih. Sebab taikheun hana puta-puta laju preh, maté keu watée maté teusét lidah hai haram jadah. Panah ku. Keupeue jak teunak-teunak ulama nyoe teungoh maju? Meunyoe lagu lagée lagu peugah ureuëng jih lagu jameun, kana lagu awai teungoh viral. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han jilangga. Ada paléh akai ureuëng han jijeuet kheun keu ulama. Kon han jijeuet kheun, nyang kheun keu ulama meutreue paléh. Tanyoe kheun keu ulama, sigoe tateunak ulama, meunyoe neumeukawen nyan ngon peurumoh neucre nikah, na hadih, hei Pak Gurée tanyong. Cre nikah rumoh nyoe nyang paleng parah. Teududoe meutapeugah teupulan-pulan, itanyoe ngon peurumoh teuh ka taéh tiep malam meuzina ngon peurumoh nyang cre nikah. Kon macam-macam. Al ulama habibullah, ulama kekasih Allah. Innama yakhsyallahu min ibadihil ulama, geupeugah Tuhan, Tuhan geuakui nyang yo lam donya nyoe keu lôn ulama. Neukheun lé Nabi, "Al ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Nyoe ulama-ulama umat lôn saban ngon nabi Bani Israil. Soe kheun? Nabi kheun. Saban deurajat, nyan ban tingkatan. Teuma takheun teuk keu Nabi, keu Nabi takheun. Kheun keu ulama nyan lagée kheun keu Nabi nyan. Tanpa tasadari, i rumoh teuh nyang na peurumoh, geutanyoe ka cre ngon peurumoh. Mai lôn gohlom na peurumoh ku Teungku, nyan sampai maté geutakot hana peurumoh. Oh, teukeudi na ukeue, ya, agak banyak. Nyang paleng yo geutanyoe, watée maté geucabot i. Neukheun lam hadis Nabi. Itu po aneuk lé nyoe dum. Jadi rubah ata nyan. Ha, jak, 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 keudeh, keudeh, keudeh. U Kuala Leugo keudeh nyak apa? Neukheun lé Nabi, "Inna unasan yadkhulunal jannah majanan." Na manusia nyang geucok manusia nyan geupeulôp aju lam syeuruga lé Allah. Geupeulôp lam syeuruga, hana geupareksa sapeue. Neutanyong lé para sahabat, "Qalu, man hum ya Rasul?" Soe awaknyan ya Rasul? "Man ahabbal ulama miskala zarrah." Ureuëng nyang na cinta keu ulama bék ôk thée. Na rasa cinta lam até geucok peulôp lam syeuruga lé Allah, nyan hana geupareksa. Tapi inna unasan yadkhulun nar majanan. Na ureuëng geucok geupasoe lam neuraka, Tuhan geusumpom laju. Hana pareksa. "Man hum ya Rasul?" geutanyong sahabat. Nyan, "Man abghadal ulama miskala zarrah." Ureuëng nyang geutiek lam neuraka hana geupareksa-pareksa, ureuëng nyang benci keupada ulama bék ôk thée benci keu ulama. Maka lagée Bang Baka kheun lagu bunoe, Aceh Sukée Pahlawan, Aceh Nanggroe Raja, na Cut Nurul A'la, phon itamong Islam. Panitia geuneuk ba kotak seudeukah, sumbangan. Oh, pike yue treun. Tak teuoh nyan baru tapeugah keu yue treun. Peureulak nanggroe phon trok Islam, sehingga trok u Sabang keu Mamaka bunoe, sehingga trok u Asia Tenggara. Talakée lom bék na itamong budaya luwa. Budaya luwa bék itamong u Aceh, budaya droe teuh taboh. Budaya Aceh hana meuri lé uroe nyoe, kiban tatueng budaya gob. Beuhe that ka bak teunak-teunak ulama uroe nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, ka ilée. Nan deungoe mantong mi. Nyang lôn peugah bunoe kan? Ya kaiba tima. Keu meulasah, ha? Peue bék lé nyoe ho nyan, sumbangan nyan, keu meulasah, keu meuseujid, keu lôn. Inoe hak baru peusapat seudeukah. Seumalée-seumalée Haji Bashir. Ka. Acin deungoe lé. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa Yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram? Ada apa dengan Asyura?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Pakon ma Muharram ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun. Uroe nyoe uroe geupeuseulamat Nabi Musa lé Allah daripada keujaran, rupanya 10 Muharram." Na lôn peugah ka ceurita nyan. Hai, nyoe baru tajak lé 80 thon nyang ka u likot tajak pajan tinggai. Ka, lôn peugah ceurita Nabi Musa biu. Mi eu, bak saboh malam, Fir'aun meulumpo. Watée meulumpo, Fir'aun susah hai keudeh. Puta lumpo nyoe, puta lumpo ilée. Watée susah ban beungoh ipeusapat ubena dukon. Watée ipeusapat ubena dukon, itanyong bak dukon lé Fir'aun, le dukon Fir'aun. "Wahai dukon ahli nujum, ilôn beuklam kumeulumpoe meunoe, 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 meunoe lumpoe, peue makna lumpoe lôn?" Mandum bena dukon saban jaweueb. Fir'aun, "Ya daulat tuanku, makna lumpoe droeneuh nyan lam nanggroe droeneuh nyoe keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang akan peutreun droeneuh dari kursi, nyang akan peutreun droeneuh dari takhta keurajeuen." Ban ideungoe lé Fir'aun, meutetat Fir'aun. Teumakot Fir'aun, cukôp yo. Fir'aun hantom yo ibarat kan meusidroe ureuëng hana yo Fir'aun. Maka mengaku diri Tuhan. Fir'aun na nyang peugah 800 thon umu, sakét hai mi, jangankan sakét ulée, meubeureusen hantom. Hantom sakét i Fir'aun paléh nyan. Maka mengaku droe Tuhan. Tapi watée ipeugah lé dukon na aneuëk agam sidroe nyang akan lahé lam nanggroe droeneuh nyoe, nyang akan peurot droeneuh dari kursi jabatan, meutetat Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan cukôp yo jih, hanjeuet jih keu peumimpin. Bék na istilah, bék na leumo agam laén inoe gampông. Nyan akai Fir'aun. Bék na ureuëng laén jeuet keu peumimpin, macam cara jih beuukeue. Nyang meunan. Kuat meurusan nyan. Ilôn teungoh kupeugah keu Fir'aun. Itanyong lé Fir'aun bak dukon-dukon, "Ka lahé aneuëk nyan?" "Galom." Teuingat Fir'aun, rayeuk keuseumpatan meunyoe galom lahé. Kiban cara, mulai uroe nyoe peugét peuraturan, wahai teuntra-teuntra lôn mandum, edarkan seulebaran, tipék rata keudée, tipék bak rumoh, peugah bak ureuëng, hanjeuet lé na ureuëng meukawen lam nanggroe nyoe. Meunyoe hana meukawen, rak na lahé aneuëk miet, teuingat. Hai meunyoe ka hana ureuëng meukawen, ka hana mungken lahé aneuëk miet. Tapi na nyang hayeue lom bak geutanyoe hana meukawen na aneuëk miet. Ka keuh ka beurlaku peuraturan hanjeuet meukawen. Dan jak pareksa rata rumoh nyang ka mumé-mumé, ci eu meunyoe lahé aneuëk agam cok poh maté. Masa Fir'aun, masa Nabi Musa ipoh aneuëk agam. Masa jahiliyah ipoh ureuëng inong. Maté meusapat bak masa geutanyoe, inong agam meusampôh. Rupanya hadirin yang berbahagia, jak pareksa tiep malam jak ubena teuntra rata rumoh, jak tok-tok pintoe, jak deungoe pat nyang na lahé aneuëk miet. Pat nyang na ureuëng inong mumé, jak pareksa sabe. Rupanya rumoh mak Nabi Musa meusigoe hantom itamong nyang ban geupeugah Tuhan. Asai neuk tamong teuntra laén, ijak teuntra laén peugah, "Ho keuneuk jak, keuneuk pareksa rumoh nyan." Ikheun teuntra nyan, "Nyan hana payah pareksa lé, ka lheueh pareksa ilôn." Padahai jipita pareksa. Akhirnya, bak saboh watée lahélah Nabi Musa. Imak Nabi Musa ban geukalon aneuëk geuh agam, alah ka meuramah. Nyoe meunyoe iteumeung lé Fir'aun, ikoh takue ikeue teuhai ta-eu aneuëk ditek-tek lé Fir'aun. Pakét teuma. Meunyoe meunan daripada ipoh Fir'aun, bah kupoh keudroe ku mantong. Geuneuk ceukak-ceukak teugeue Nabi Musa lagak that. Han trok até geuh, leubeh-leubeh aneuëk geuh lom. Tinggai geuh kiban cara teuma. Peugah bak lakoe neupeugét tong saboh. Peugét teuk tong, geucok Nabi Musa geupasoe lam tong. Meugeupeuleue teuh lam krueng keudeh, tinggai geuh bah hanyot keudeh. Ho nyang ijak, ijak keudeh, trok u laôt keudeh, lam keudroe, asai bék tapoh keudroe teuk. Peuhanyot teuk tong nyan. Rupanya hanyot tong nyan, meunyoe basa tanyoe, ideh i ateueh ideh. Ideh i ateueh, rupanya hanyot keunoe ka trok gampông Musa keunoe. Rupanya bak ujong krueng nyan cit istana Fir'aun, nyang keu ukeue istana ijak ju tong nyan. Padahai reuncana beuseulamat bak Fir'aun, ukeue istana Fir'aun geukirém lé Tuhan. Ban ikalon lé teuntra-teuntra bahwa na tong nyang hanyot, ilapor bak raja, "Ya daulat tuanku, ada apa? Na tong saboh." Ipat tong hanyot lam krueng, meutot-tot raja, cukôp yo keu tong. Puta nyang lam tong nyan, puta lam tong nyan. Ingat Fir'aun, beutong soh kali nyoe sigoe, beutong soh kali nyoe sigoe. Ngat talawan tong soh. Peubuet ka keunan. Bubek keunan ureuëng di dalam. Rupanya beudôh jak cok teuk, jak cok, teucok itong nyan pih hanyot lé keudeh, hanyot lé keunoe, teuplueng rak deh lé teuntra ka hanyot blah rak noe. Beudôh Asiah. Asiah peurumoh. Peubuet peurumoh Imam Syafi'i droen. Peurumoh Fir'aun. Neubeudôh Asiah neuk adang bak pinée krueng gobnyan pih geudong inan bak geupeugah jaroe meunoe, ijak aju tông nyang keunan bak Asiah. Beudôh pakat tarek teuk, nyang keujeuet neukalon meunyoe ureuëng gét bak ureuëng gét geukirém Tuhan. Nyan inan jeuet keu cuntoh bak geutanyoe. Tanyoe mieu lagée nyan geukirém Tuhan. Droeneuh ureuëng inong lakée meuáh, nyan lakoe neuh neuwoe-neuwoe neueu teuh lakoe neuh. Lakoe droe maséng-maséng bék neueu teuh lakoe gob, igui bak ôk neuh. Neueu ateueh lakoe neuh, itanyoe agam taeu ateueh peurumoh teuh. Ci neukalon teuk lakoe droeneuh cocok ngon droeneuh geukirém lé Allah. Seusuai ngon droeneuh geukirém lé Allah. Hai mieu. Tanyoe geukirém lakoe Tuhan kon saban lagée ureuëng keumawe. Na toh neueu ureuëng keumawe? Keunoe neueu nyang geukawe. Ijih meunyoe geukawe ubeuet buloh haloh, nyan teuntée beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet. Meunyoe ubeuet eumpeuen, eungkot ék mungken raya ikab. Han, takawe krup. Meunyoe meunan kawe krup, eungkot krup nyan dua aneuëk-aneuëk jaroe sagai. Meunyoe meunan, ubeuet pangkai, eunteuk laba ubeuet. Ijih pota keu eumpeuen, glang, daruet, seurabée, ka nyan. Jinoe peureulée eungkot beurayeuk bacut, bacé. Meunyoe bacé peureulée beurayeuk nyang ubé kaca aqua nyan, meunyoe meunan ka harôh beurayeuk modal. Beuneung beurayeuk. Meunyoe rayeuk beuneung beurayeuk mata. Eunteuk rayeuk mata beurayeuk eumpeuen, pota taboh keu eumpeuen, cangguek. Meunyoe aneuëk cangguek taboh, aneuëk bacé ikab. Peureulée bacé beuraya, ka keu cangguek pap na gantung. Meusi cangguek ngon seurabée nyan, tabeudôh tajak u laôt, taneuk kawe ié, ék ikab ié. Han. Ié nyan raya, meunyoe raya eungkot, teuntée beuraya eumpeuen, pota taboh keu eumpeuen, surée. Meunyoe meunan teuh rayeuk peureulée beurayeuk pangkai. Syeuruga nyan meuhai, ibadat beu le, hana mungken ngon niet amai beutamong syeuruga. Maka beu le amal. Nyang keujeuet tanyoe meunan neukalon, ka meunurot eumpeuen geujok Tuhan. Droeneuh ureuëng inong na peureulée lakoe beusaleh. Peureulée droeneuh beusalihah. Meunyoe droeneuh salihah, geukirém lakoe salihin lé Tuhan. Nyan kan, gadôh peugah-peugah bak lakoe neueu, lakoe gob, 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 saleh-saleh keudeh, gob, gob keudeh, lakoe lôn teungku. Hana neueu, beda that-that ngon Nabi Muhammad. Ka beutôi beda, pane geukirém Nabi Muhammad keu droeneuh, droeneuh peurumoh. Adam peurumoh Fir'aun geuh bacut. Asiah nyoe cit hana meuteupeh. Maka Allah geukirém meunan, cit neukalon rumoh tanyoe, nyang na peugawée lam rumoh. Nyan meunyoe peugawée rumoh, nyan trok linto peugawée. Meunyoe artis lam rumoh, nyan trok linto artis. Maka artis sabe-sabe artis geumeukawen. Man bèk na tunyok bang baka meulayeue. Itanyoe artis Aceh, artis pura-pura, kon artis biet-biet. Cuma artis biet-biet. Meunyoe kon artis hai tueng. Artis nyang kaya, beu nyang kaya barô tueng. Nyang keujeuet tanyoe dak trok linto keu aneuk teuh lagèe nyan. Keu meunyoe buet tajak u laôt, meureumpok peurumoh tukang bui pukat. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumula. Ci neukalon kan lakèe meu'ah, trok bak ureueng lakèe seudeukah, meunyan jan lakèe seudeukah. Nyan lakoe geuh tukang mat tima, peurumoh geuh tukang bahu, sadub dua geuh. Sabe-sabe gasien. Nyang keujeuet meunyoe rumoh tanyoe na moto, meusti pi kheun HRV rumoh tanyoe, HRV, teutrok linto CRV. Itanyoe dara barô na moto Innova, nyan teutrok linto ngon rebon ijak. Meunyoe rayeuk moto, oi tanyoe siap moto, nyang gura tanyoe moto Igob, moto Alphard i rumoh. Nyan han mungken nyang ngon Al-Fatihah geujak keunan. I dara barô i rumoh nyang na cit grek ngon tulak-tulak tapéh, ka keuh teutrok linto nyang keu ngon tulak moto mu. Nyoe kon tahina lôn keumeung peugah, tapi meunan geupeugah Tuhan. Nyang keujeuet peugawée ngon peugawée meukawen. Nyang keujeuet itanyoe tapeureulée peuna linto aneuk teubeusaleh, nyan tacok aneuk ilée tapancéng. Ta-eu aneuk nyang gleh-gleh hi bacut. Maneu putéh jilagak jibacut, bèk bak sikula sabe, bèk bak kuliah keudéh, bèk bak rumoh sakét jak kirém. Maneu gleh siangén, silop swallow, isok ék taeu. Ya, meunan bèk saboh model, silop cingklét, isok lagèe hi burông, ék meutaeu. Cok nyang dara nyan, nyang gadih nyan, ya, boh bak eumpeuen kawé, sia puta, taeu jih pat nyang leungkot lagèe ureueng keumawé. Meunyoe hinan leungkot, tiek ju lam kawan nyan. Adak hana ikab, bak rueng meucangkot keudroe, ikab bak iplueng-plueng. Itanyoe meunan cit peureulèe teungku beuguwoe rumoh tanyoe. Nyoe taeu bak nyang le teungku, keunan tatiek aneuk teuh. Pat ramé teungku, oh ramé teungku i Lhok Nibong, teungku, bak dayah, nyang keunan tiek. Oi keudéh bak Abu Kuta Krueng atau Samalanga, cok ju nyang dara saboh nyan keu eumpeuen kawé, hi u Samalanga, tuam tiek ju inan. Nyan, nyang beuneung bèk peuleueh-peuleueh. Na meulhèe thon, peuet thon, kareue lé sigoe. Cit kareue teuka iwoe tanyong bak aneuk miet kiban nyan. Alhamdulillah, ayah. Alhamdulillah bak kiban. Mahli ka beuet ayah. Keu nyan peureulèe. Na soe lakèe kah lam kawan nyan. Alah ayah malèe gob-gob. Oh, galom berarti. Jak lom, jak lom aneuk meutuwah. Siap. Jak lom meupeuet thon teuk. 8 thon ka i Samalanga. Iwoe aneuk ayah, puta ya, teungku jih, teungku toh, teungku nyang seumeubeuet lôn beungoh. Pakon? Kutanyong lé lôn uroe nyan, in huruf syarat ngon peue tajaweueb, teungku. Geuseuôt teungku nyan ngon pha, meunyoe kon ngon pha kah, ka keu ngon pha lôn. Geuneuk jak bak tanyoe, ayah, jak silaturahmi. Ka ikab, ka ikab, aneuk ka jeuet, oh, ya, ka ikab. Geutanyong lé ureueng, "Man peujeuet treb that teungku sampoe 10 thon?" Hai, eungkot nyang mangat, eungkot mangat nyan payah ikab. Eungkot ikan teunga lam krueng nyang hana ikab siuroe dua goe jih. 3 minggu geutambang kawot, gohlom teuntèe sigoe ikab ikan teunga. Eungkot mangat, payah ikab. Eungkot bawai i laôt nyang mangat, eungkot bawai tuleueng-tuleueng leumiek, han ikab kawé beurangkaho jih payah tapukat, hana sabé-sabé pih tiep uroe jih. Meunyoe meunan linto nyang gèt geuneuk kirém lé Allah payah treb taprèh. Trok 10 thon barô tateumeung linto nyan. Ha, neukalon. Geuseuôt lé ureueng peureulak. Ha, geupeugah teungku nyan, "Ilôn barosa empat aneuk lôn, si Aat balu kupeukawén saboh kana lom soe lakèe." Pane soe lakèe, awak binéh rumoh. Oh, nyan saban geutanyoe keumawé. Hana meucéh u laôt, nyan tadong bak tutu gampông Musa, tatiek kawé ikab, tapi suwiek. Suwiek eumpeuen hana meucéh that, ji ék tatoh meutamon keunan. Awak sampéng rumoh jak lakèe lôn sigampông cit, eungkôt suwiek nyang puhan trok man. Ék keu eumpeuen. Wa buleuen iwoe rumoh tanyoe, teungku ngku imum icok lé Kapolsek. Rupanya agen sabu-sabu woe. Ka, ho ka trok cerita. Nabi Musa. Neucok lé Asiah tong bunoe pakat peuteungoh. Watèe peuteungoh buka tong. Ban buka tong aneuk agam lam tong. Nyang keu inan meugudum-gudum até Fir'aun. Oh, mana lawan lagoe kupike tong tho. Ka paki nyoe, paki nyoe aneuk agam. Algojo. Cok peudeueng koh takue keudéh aneuk manyak nyoe. Watèe geuyue koh takue meunan geukheun lé Asiah, "Keupeue neujak koh takue aneuk miet droeneuh? Nyoe keuh aneuk nyoe nyang akan peuhanco keurajeuen lôn." Seuôt Asiah, "Hai eu, ipeuhanco keurajeuen tanyoe meunyoe aneuk nyoe ipeulara lé gob. Mam nyoe tapeulara lé tanyoe, tanyoe peulara, peue pasai jak lawan tanyoe, tadidik lé geutanyoe. Bah tapeulara tanyoe, neu kok lagak aneuk nyan." Teu lé Fir'aun nyoe cit. Geukheun lé Asiah, "Itanyoe kon hana aneuk." Fir'aun hana aneuk meukawen ngon Asiah. Pakon hana aneuk, meusigoe mantong geuéh ngon Asiah. Di Fir'aun asai ka seupôt, ipeugah bak Asiah, Asiah ureueng meuiman. Ipeugah lé Fir'aun teuka seupôt, "Asiah, nyoe pat Bang Un." Hai keu lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Seuôt lé Asiah, juga. Nyan jeuet tapeugah trang that, jiteupeue lé aneuk miet. Oh, na aneuk miet nyang khém lam kawan tuha jih ngon geutanyoe. Rupanya teuh malam, nyan dua boh versi cerita. Saboh versi, geucok Asiah nyang asli lé Tuhan, teuh malam geupinah. Geupeugah Iblih saboh, cukôp hi geuh ngon Asiah. Asiah rakitan, peuéh ju ngon Fir'aun. Teuma Asiah rakitan kan toh timbak na beureutoh tan. Satu versi, versi nyang laén ka lagée nyan geuceurita. Watée ibeudôh Fir'aun malam, ineuk tamong lam kama Asiah, bah ibuka pintoe, sab ibuka pintoe. Ibeudôh bée wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Teugleng ju Fir'aun bak babah pintoe, bée peurumoh cukôp mangat bée. Hi, bée. Rupanya puam reubah teungku, bak ihirup bée nyan. Hantom itubée bée dub nan wangi. Puam reubah Fir'aun, meugroe-groe teungeut. Po-po dua uroe singoh jaga. Watée jaga ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam hana jadeh, teungeut that. Malam singoh mantong beuh." Malam singoh lagée sot lom. Nyang keujeuet sabe-sabe lagée nyan geupeugah Tuhan. Meusimalam han meuteumeung éh ngon Asiah. Ha, keu ibangun gantong kleuh sabe. Maka hana aneuk. Maka kheun Asiah bak Fir'aun, "Aneuk nyoe tapeulara keudeh geutanyoe, keu geutanyoe." Dudoe ka keujeuet. Seuôt Fir'aun, "Boh ka keuh, algojo hana jadeh. Cok Nabi Musa peulara." Rupanya Nabi Musa teungku i Fir'aun, asai tiep uroe asai keuneuk beurangkat, meusti keuneuk jak meungunjung lah. Nyan meunyoe gohlom ikalon Nabi Musa lam jak eu Nabi Musa layôn nyan, hana mangat até. Beuyak kalon Nabi Musa lé nyan ban ku. Rupanya bak saboh uroe dalam seujarah na geupeugah, Nabi Musa geuhôi keu Fir'aun, "Ayah, ayah," roh geukheun. Bak saboh uroe teuk jak ijeungeuk lé Fir'aun. Teungoh ijeungeuk nyan janggot Fir'aun panyang. Isugot lom janggot Fir'aun. Oh, ma lagak that janggot, ima lagée sutra janggot. Bak jak jeungeuk layôn meunoe teungku, siap teungoh meuhayak-hayak janggot, geurungkhom lé Nabi Musa, geurudum geurintak. Sakét, hana teupat peugah. Seumu udeb Fir'aun nyang keu nyai rasa sakét. Lam utak sakét. Sang-sang keuneuk teusuet nyawöng sakét, sakét that-that jigrob-grob Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun bak algojo, "Algojo, kaba peudeueng keunoe kakoh takue aneuk nyoe." Geuplueng Asiah geukheun lom, "Keupeue neujak koh takue aneuk miet?" "Irintak janggot ku," kheun Fir'aun. Geuseuôt lé Asiah, "Droeneuh ngon aneuk miet pih jadeh." Geuseuôt lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, buet ih meuyah aneuk miet." Hai, meunyoe hana patéh nyan aneuk miet hana itu'oh saoh lom. Aci aneuk miet ka hana ituri apui, hana ituri méuh. Meunyoe hana ituri méuh, hana ituri apui, ci cok apui saboh talam. Cok ngon apui peuduek saboh talam. Cok méuh peuduek saboh talam, peuduek ikeue Nabi Musa. Peuleueh teuh Nabi Musa, neubeudôh Nabi Musa manyak-manyak geu-eu, geu-eu, geu-eu keunan ukeue méuh ngon apui. Geubeuet jaroe lé Nabi Musa, geuneuk culok jaroe ikeudeh lam talam méuh. Beudôh malaikat, pham geutapieh bak jaroe pluek lam apui. Akeue lam ngon apui nyan ju keunan lam ngon apui. Meugeuramah-ramah até Nabi Musa, meu'en-meu'en keudroe ngon apui. Hana tutong jaroe. Nonton lé ureuëng ubena du meu'en-meu'en ngon apui, hana tutong. Geucok apui geupeuleuk lam babah. Tutong lidah, pruh geurudah u luwa. Pakon lidah tutong, pakon jaroe hana tutong. Rupanya jaroe hana tutong, nyan kareuna jaroe nyan tukang rintak janggot Fir'aun. Janggot ureuëng maksiet tarintak ibadat. Ibadat. Maka hana tutong jaroe. Nyang keujeuet tanyoe nyan trok bak keunan ibadat geunilai Tuhan. Kadang-kadang beu oh masalah gara-gara rintak janggot ureuëng maksiet. Watée trok lam gampông tanyoe janggot, oh dada uma meusuruban janggot, wéh noe seumayang Jumat, khutubah hana payah ulang. Buleuen peugah khauri molot bid'ah sesat. Samadiyah hanjeuet, bagai nyang teuleukin manyét hanjeuet. Nyan rungkam ju bak janggot guru dum rintak. Ibadat nyan. Pakon lidah tutong? Rupanya gara-gara bak meukheun sigoe keu Fir'aun ayah, nyan meututong di lidah. Nyan. Nyang singkat cerita lôn keumeung peugah, Nabi Musa nyan rayeuk. Lam istana Fir'aun peurayeuk sampai geubi susu lé mak geuh, nyan panyang meunyoe tacerita. Tapi kon nyan inti permasalahan. Watée ka rayeuk Nabi Musa neupakat ureuëng meuiman, meuiman, meuiman sidroe dua lhée ban ka ramé-ramé. Rupanya Nabi Musa geubalek lom geudakwah keu Fir'aun. Keu Fir'aun geudakwah. Geupeugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun, kakheun sigoe mantong beuh. Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Iseuôt lé Fir'aun, "Musa, kah kée peurayeuk. Lôn bi bu kah, bék kapeugah kon-kon, ho laén kajak keudeh." Nyan, nyang keujeuet cukôp susah meunyoe ka ibi bu lé gob, beusalah han tapeudeh. Beubeutôi peugah han tapatéh lé, kareuna meunyoe tanyoe bi bu keu jih. Hai tem kheun lé Fir'aun, geuulang-ulang di Nabi Musa, palah ikheun bak teuntra mandum, "Wahai tentaraku semua, tangkap Musa, jebloskan dia ke penjara, walaupun dia anak pungutku." Aneuk peue kheun, aneuk angkat basa tanyoe. Sak lam peunjara, beudôh teuntra mandum siap keuneuk drop Nabi Musa. Nabi Musa meugeuplueng teuk, geukheun bak ureuëng nyang meuiman, nyang meuiman keu Tuhan, plueng. Plueng teuk, ho plueng, u barôh keudeh. Bak binéh pasi, nyoe basa tanyoe bak tikongan leuga nyan, hana koh tikongan, peuteupat langsong keudeh. Kai tiep, trok bak binéh pasi, meuhana teuma ho plueng lé, kai kop. Na tungkat bak jaroe Nabi Musa. Neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat nyan péh lam ie." Geucok tungkat lé Nabi Musa, puam, geupéh lam ie. Teuplah laôt teungku, jeuet jalan bak teungoh laôt. Nyan keuh falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura, 10 Muharram. Jeuet jalan bak teungoh laôt, kok lagak jalan. Allah neukheun, "Musa, pakat ureuëng meuiman lôb lam laôt." Beudôh Nabi Musa peuleuk baju, pakat ureuëng meuiman, soe nyang meuiman lôb, itamong ju nyoe, kok lagak jalan. Ka troh Nabi Musa bak teungoh, meutrok teuh Fir'aun bak binéh. Teutrok Fir'aun, teudong Fir'aun ikalon ateueh jalan, teuingat Fir'aun, "Nyoe soe peugöt jalan nyoe? Nyoe anggaran thon padum? Peue APBN, peue APBK nyoe? Peue APBA nyoe? Peue ata nyoe? Dana pane? Dan soe mat borongan? Pakon hana fi keu lôn?" Bak teungoh jalan jipeugöt laôt, bak teungoh laôt jipeugöt jalan. Ukôb lagak jalan. Masa Fir'aun, kok lagak jalan masa Fir'aun, beda that-that ngon jalan tanyoe jinoe. Nyang pat karab maté ureuëng meuribée droe, balok malam nyang ka lheueh jih na jak tipék-tipék beu nyang pat na bak tikongan nyan. Tét-tét ingat, meunan sang mangat masa Fir'aun. Rupanya ibeudôh Fir'aun dudoe jih tamong lam laôt. Watée ka troh keudeh, neukheun lé Allah Taala, "Musa, hantamkan tongkatmu kembali ke lautan." Geucok tungkat, puam, geupéh lom. Meusambong ju laôt, pluem meusambong. Lagée that. Fir'aun paih bak teungoh. Watée nyan lham Fir'aun. Blub, blub, blub. Ha, langue. Soe keuneuk langue bak teungoh laôt? Teungoh lham-lham timu nyan iteubiet su lam babah Fir'aun. Amantu bi rabbi Musa wa Harun. Pakon meunan su, buhuk. Dia kan sedang timbul tenggelam, Bu. Ya, buhak lah. Buhuk bahasa Indonesia kiban takheun. Watée kupeugah buhak, meuhi bangai lôn. Meunyoe carông droeneuh, lôn tanyong. Soe nyang carông lam kawan nyoe, sidang ukeue sigoe, tahadu bahasa Indonesia dua teuh. Nyang jeuet bahasa Indonesia, lôn tanyong bak droeneuh. Meunyoe naik ho bahasa Indonesia? Kon bék neuk boh bahasa Aceh, naik ke atas nyoe kan? Naik ke atas, turun ke bawah. Masuk ke dalam, keluar. Keluar, keluar, keutôt. Ilôn pih nyan, kutanyong keupeue nyan neujaweueb. Nyan beumaté neuh han meureumpok bahasa nyan, hana jawaban nyan. Teutap naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar, hana peue. Barô tateumeung ngon bahasa Aceh. Bahasa Aceh tateumeung jawaban, ci neueu bahasa Aceh. Meunyoe ék, u ateueh, meunyoe treun, u miyueb, tamong, teubiet, ka meureumpok. Jadi buhuk bék neuk seutôt, hana teupeue. Ka keuh buhak aju. Ka. Rupanya putai kheun lé Fir'aun watée buhuk, "Amantu, amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Ka jimeuiman. Pluem ngob ié, plueb lé timu. Teungoh timu nyan meucunggok babah ateueh ié beuôk, iteubiet su lom, "Amantu bi Rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Malaikat maut ka siap. Keuneuk tarek nyawöng. Ban geu-eu malaikat maut ka jimeuiman. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, dalam catatan kon hana meuiman jih, tapi nyoe ka meuiman. Pakri ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana kutueng lé iman jih. Iman jih hana kutueng, pintu taubatnya sudah tertutup. Adak pih jimeuiman hana kutueng lé. Nyan rupanya umat Nabi awai geutôp pintoe taubat Tuhan. Na watée. Meunyoe basa geutanyoe, terap maté barô meuiman. Nyan keuh sifeuet nyan trok bak geutanyoe na. Maka geukheun lé ureuëng Aceh, meudoa watée cirét, meuratéb watée geum. Nyan sifeuet tanyoe. Asai ka cirét ka meudoa, "Ya Allah, hana kuteumeung sôk i luweue, ya Allah." Tasôk han meuteumeung, tasut han teumpat. Cirét. Watée geumpa, hi geumpa. Mandum meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Meunyoe brat geumpa lagée tsunami uroe jih, ramé lom, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." I Cina i peunayong, i eu awak tanyoe meuratéb, i jih pih sira iplueng, "Lai, lai, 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 lai." Nyang uroe nyan kan mandum teunak ulama bak TikTok kheun peue nyang teusut keu ulama. Peugah keu nanggroe sang-sang singoh meurdehka. Teunak apa nyoe, teunak apa jéh. Ahli nyan, ya, ulama tateunak. Rupanya siap geucok pulang tusôb lé Allah. Meusigoe ngon ulang tahun Tumin. Tumin ka geucok, tusôb ka tinggai. Tusôb geucok pulang lé Tuhan. Tumin ngon tusôb geucok. Nyang tinggai, tunggok reutak tanyoe. Nyang keu tunggok-tunggok nyoe uroe nyoe. Ipot angén. Ha, neu angén lam lawét nyoe. Angén puting beliung, rubah rumoh. Binéh laôt saré sampôh, teumpat-teumpat wisata mandum ilungkop. Rumoh ibapot. Ikeue rumoh lôn na sidroe ureuëng bak drin ubé raya, bak dapu geurot. Ubé raya rot bak drin, i gob na nyang ka ilungkop rumoh-rumoh. Nyan barô peugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, apa salahku?" Soe malaikat, "Peue apa salahku, dapu-dapu ku kuangkot." Proposal ka lheueh ka peugét, Muharram ka meuria suka i Aceh. Adak meudeh syariat Islam, beutingat keu Islam, hana tingat lé kah ureuëng Aceh lagée nyan kah, uroe jih ka peugah Aceh mulia, uroe nyoe kah dub nan kah, preh proposal ka geupeugét, nyoe ka mulai cair bacut-bacut. Nyang angén badai cok ju ilée ata nyang kana. Nyang banjir baru BWO itamong banjir, cok ju nyan ilée. Nyang teungoh geupeugét bala nyan lé Allah. Maka hadirin yang berbahagia, rupanya neukalon teuk Fir'aun jimeuiman han geutueng lé lé Allah. Nyoe keuh beda ngon tanyoe umat Muhammad. Tanyoe umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad seulama nyawöng mantong bak reukueng, nyawöng bak ghargharah, gharghir, ghargharah, bak reukueng, bak meughok-ghok basa Aceh. Keuneuk maté, teuteumong tobat, neupeuamphon dosa ku, ya Allah, astaghfirullahalazim. Geutueng tobat, nyan umat Muhammad. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun ka ikheun, "Amantu birabbil alamin," pintu taubat tertutup. Rinthak nyawöng, ikrum geurinthak lé malaikat maut. Maté lam ie meukupok-kupok. Ipoh lé bakat, hanyut bak binéh pasi. Meung lé ureuëng iboh balsem. Kon balsem caplang. Formalin. Ipeuawét manyét Fir'aun, ikeubah lam museum. Sampoe uroe nyoe mantong lam museum Mesir. Na reuncana keumeuk kalon droeneuh? Singoh beungoh, RBT rak bandrong neujak. I Mesir ideh. Ha. Ka, meunyoe meunan bak 10 Muharram nyan lham Fir'aun seulamat Nabi Musa. Maka Yahudi umat Nabi Musa berterima kasih kepada Tuhannya. Kamoe bersyukur kepada Tuhan karena seulamat Nabi kamoe. Nyan icerita lé Yahudi bak Nabi Muhammad. Geujaweueb Nabi Muhammad, "Meunyoe nyan lagée nyan kapeubuet, leubeh utama lôn, lôn puasa," kheun Nabi, "karena Musa termasuk dalam saudara saya." Maka Nabi Muhammad pi geupuasa bak 10 Muharram. Maka bak tanyoe na sunat puasa 10 Muharram, Asyura geubôh nan. Karena Yahudi uroe nyan puasa, meunyoe tanyoe pi tapuasa uroe nyan siuroe tok, meuhi saban buet deungon Yahudi. Maka na ulama geuyue tamah siuroe teuk, geupeugét lah uroe Tasyu'a, puta Tasyu'a, 19. Tamah uroe Tasyu'a siuroe, Asyura siuroe. Jeuet uroe keu-19 ngon uroe 10 tapuasa bak buleuen Muharram. Meunyoe meunan Yahudi bersyukur seulamat Nabi jih. Tanyoe pakon tapeugét khauri mulod. Tanyoe tapeugét khauri mulod bersyukur kepada Allah ka geupeulahé Nabi Muhammad. Nyan dalam konteks syukur. Man pakon geupeulahé Nabi Muhammad? Gara-gara lahé Nabi Muhammad seulamat ma teuh. Mak tanyoe seulamat, karena jahiliyah ipoh ureueng inong. Seulamat droeneuh ureueng inong. Geuseuôt lé ureueng agam, pakon kamoe nyang sibok, Teungku? Meunyoe ureueng inong seulamat, hai ureueng agam, hai. Meunyoe hana seulamat ureueng inong, tanyoe pat tateubiet lam tembok. Maka inilah bersyukur. Maka Allah neukheun kalimat syukur, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nyoe ci neukalon kalimat nyan. "La in syakartum," meunyoe ka syukur kheun Tuhan, "la azidannakum," nyang kutamah. Ureueng nyang teuoh bersyukur, geutamah Tuhan. "Wa la in kafartum." Tapi meunyoe kufur, inna, nyan inna nyan taukid. Tanyong bak Abi lom leupah. Taukid nyan geupeukuat Tuhan, biet-biet nyan haba Tuhan hana mayang-mayang meunyoe pakai inna. "Inna adzabi lasyadid." Beuka teupeue boh, azab lôn peudeh that. Nyoe keuh pakon tanyoe geupeugah bunoe Aceh nyoe. Hana tatuoh syukur. Iji syukur ngon babah alhamdulillah. Na tom neudeungoe Abu Kuta Krueng peugah haba? Abu Kuta Krueng pidato na tom deungoe? Bak TikTok hana deungoe? Pajan teuma deungoe nyang gadôh ucok bul keudroe? Abu Kuta Krueng teuh geupeugah haba bak babah sabe falillahil hamd. Keu nyoe kan? Falillahil hamd. Sapeue ta falillahil hamd? Keu Allah segala, di Jawa na ulama sidroe. Ulama nyan bak babah geuh nyan 10 menit geuduek nyan alhamdulillah sabe bak babah geuh meureutôh goe teubiet. Geuh nyan alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Sabe teupeugah haba ngon ureueng alhamdulillah. Sampai geupeugah pesantren, geuboh nan pesantren, pesantren alhamdulillah. Keuramat ulama nyan. Keuramat geuh nyan. Sampai bak saboh watée teungku, beudôh geuh nyan geujak ngon ulama-ulama laén, ék lam moto pakat jak rombongan. Meutrok bak saboh gampông, gampông nyan krueng cukôp treb ka. Na krueng gampông nyan. Ureueng inong inan, karena ureueng inong di Jawa, jak manoe lam krueng nyan inan awak nyoe, inan seumeurah mandum kan. Manoe-manoe geutanyoe awai lah meusi watée. Jak lam krueng nyan. Bak binéh jalan. Ma ureueng inong nyan ka lheueh geumeugeutang-geutang meunan ku. Meugeutang meubajée hana geusôk meunan pinggang-pinggang ija ju meunan. Aku deuh-deuh aurat tu. Até lewat teungoh moto, ulama nyan di dalam, teumasok ulama nyang sering alhamdulillah. Di ulama laén bang kala ureueng inong teulhon-teulhon meunan, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah." Di ulama nyan roh kalon cit, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Haci neukalon nyan. Entah ka meuhi brok that ureueng kheun alhamdulillah. Dudoe itanyong lé ureueng, Abu meunyoe basa tanyoe, i gob astagfirullah ikheun ka na ikalon jih, pakon droeneuh alhamdulillah. Geujaweueb gobnyan, ilôn lôn kheun alhamdulillah, awak nyoe manoe lam krueng keunan meusapat-sapat hana ujeuen khueng, maka keunan, maka alhamdulillah i gampông lôn sering ujeuen geubri lé Allah. Nyang keudua, ureueng inong nyan teulhon-lhon mandum kareuna hana ié rumoh keunan jak manoe teulhon. Alhamdulillah, peurumoh lôn na ié lam rumoh deh, na mon jih, teutôp mandum aneuk lôn, peurumoh lôn hana teulhon lagée aneuk gob. Maka alhamdulillah. Nyan. Maka ulama nyoe kan, hék teuh, bék tapeusalah ulama barangkaho. Jadi kon lagée tanyoe sangka ulama nyan. Ijih teuh salah soe, meusi nyang salah, meusi salah Abu Mudi. Kon tanyoe peugah salah Abu Mudi. Nyang peusalah Abu Mudi, Abu Kuta Krueng peugah. Nyan cocok. Geukheun lé Abu Kuta Krueng, nyan Abu Mudi salah lagée nyan geupeugah. Nyan Abu Kuta Krueng. Nyan nyang hai tapike, Abu Kuta Krueng nyang peusalah Abu Lalaôt. Abu pu, Abu pajoh pulan ini itu, Abu Lalaôt tinggai. Nyang ka salah Abu Kuta Krueng, ikah Lalaôt, ideh bak pukat urusan bék ka peusalah Abu. Ijih haba ulama nyoe, na nyang peugah salah ata Abu Mudi peugah. Sampai na meunoe ceurita nyoe, nyoe tapeugah kan agak aneh bacut. Ureueng geutanyong bak beuet bak Abu, "Abu, meusi teungoh taéh ngon peurumoh nyoe," lakée meu'ah bahasa dajeue bacut kan. Pertanyaan ureueng, "Abu, meusi teungoh taéh ngon peurumoh, teubayang teuh keu peurumoh, kiban huköm nyan Abu?" Na hareuem. Geupeugah huköm nyan lé Abu Mudi, iteunak Abu Mudi meukeubah-keubah ya bah. Padahai itanyong huköm, tai geupeugah huköm salah. Lagée ureueng peugah polisi tidur, kana geupeugah lé Abu kan, nyan geuyue lheueh jua polisi tidur. Nyan beungéh ureueng, padahai huköm nyan, meukulét pisang hanjeuet tatiek bak jalan meusireuk gob. Nyang mengganggu umum hanjeuet. Itanyoe kaca-kaca tageulawa teurauh. Beubeukah kaca, ngai teumeung bloh lé honda gob, beureutoh ban dan sebagainya. Haba ulama Teungku nyoe neueu haba ulama, lôn peugah saboh ceurita. Nyoe malam nyoe hana lôn peugah keu ceurita lahé Nabi Teungku, sabab lahé Nabi cit ka lheueh lôn peugah bunoe 12 Rabiul Awal ka tateupeue. Sidroe aneuk muda, Kok gasien Teungku, susah that aneuk muda nyan. Ikeureuja meunyoe basa tanyoe imeukat pi kon, ijak u blang pi kon, sapeue kon. Sabe rugoe, bak siuroe han ék pike, ijak bak sidroe ulama nan gobnyan Ahmad Al-Khazruya. Ahmad Al-Khazruya, ulama chik. Dak basa tanyoe bak Abu Kuta Krueng lah. Ibeudôh aneuk muda nyan trok bak Abu Kuta Krueng. Ya, nyoe Ahmad Al-Khazruya. Ikheun bak ulama nyan, "Abu," nyoe basa tanyoe ureueng Aceh. "Aceh Abu kalon sigoe lam kitab, lôn nyoe peue buet nyang cocok lôn peubuet? Peue-peue nyang lôn peugah kon, lôn meukat rugoe, lôn meutani maté hai na udeb bak kayèe, kujak u laôt rab maté kèe-kèe. Peue buet kupeubuet Abu, ci Abu kalon sigoe. Geulop di kitab soe nan gata, lôn pulan-pulan." Geulop kitab geukalon ateueh aneuk muda nyan, geuseuôt lé Abu nyan, "I gata nyang cocok buet nyak kan, jeuet keu peurampok." Teugleng nafah aneuk muda nyan. Ipike salah bak geupah, Abu ulang sigoe teuk keu peurampok. Sigoe teuk Abu ulang, "Peurampok!" Teuingat aneuk muda nyan, peue teungku lagèe nyoe, peue ulama lagèe nyoe. Ubena ulama laén u peurampok jak geuyue piôh, i gobnyan tanyoe gohlom tamong geuyue tamong. Ibeudôh ilakèe idin jak woe. Hana teungeut simalam beungoh karab lhèe uroe hana teungeut-teungeut. Ipike lé pakon ulama geuyue lôn jeuet keu peurampok. Rupanya kareuna udeb ka susah that tinggai, ya lah bah kutamong keudeh peurampok. Ma bah ulama yue dosa-dosa gobnyan. Itanyoe asai ka dosa cit ka geugab. Itamong teuk peurampok. Watèe itamong peurampok, dua uroe barô jeuet keu peurampok, ibeudôh peukomandan bos peurampok nyang paleng ditakuti peurampok masa nyan. Dak basa di Jakarta nyan keulompok kapak merah ikôt. Ibeudôh peureté peurampok nyan itreun bak jalan, mipreh teuk ureueng meukat méuh, awak meukat méuh irampok. Jiteumeung méuh gojai saboh umpang méuh, icok ureueng-ureueng meukat ipeuék u ateueh. Cok méuh pasoe lam umpang ureueng-ureueng meukat nyang ka jicok jiikat jaroe u likot ipeuék u ateueh keudeh lam glé mandum. Sehingga meusapat mandum komandan peurampok, hai jameun kon peudeueng, nyoe basa jinoe kon beudé kan? Jameun peudeueng. Peudeueng meukilat-kilat cukup tajam peudeueng, dong meubaréh mandum, ureueng meukat méuh ngon méuh ka ipeuduek bak teungoh. Ikheun lé bos peurampok, "Ho aneuk muda nyang barô tamong, nyan pat keunoe jak. Dong inoe sampéng. Nyan pat peudeueng bak kah, cok peudeueng nyoe koh takue ureueng meukat méuh nyoe." Ngak gadôh jijak. Tak ibak takue beuputôh sigoe tak aju. Icok ju peudeueng lé aneuk muda nyan. Meunan icok peudeueng nyan keu dikala nyan troh hidayah Allah. Teuingat aneuk muda nyan, meunyoe kupoh ureueng meukat méuh, ukeue irampok ureueng laén lom, meukat ija, meukat macam-macam, lôn sabe koh takue, kôb jai payah kukoh takue gob, dub na dosa payah kupeusapat. Teuingat aneuk muda nyan. Bos peurampok nyang pat sampéng lôn, meunyoe kutak takue bos nyoe peunutup hana payah tak lé takue gob tinggai. Lam até hana ipeugah-peugah. Teuingat nyoe sang meunan, icok ju peudeueng jihalin, hiep, puam ateueh bos peurampok, putôh takue, bam, rhot takue inan. Man bos ka putôh takue, aneuk buah na payah kheun satu dua tiga, yue plueng. Meusato gohlom habéh, ka habéh plueng awaknyan. Ibeudôh aneuk muda nyan iplôh ureueng meukat méuh. Watèe lheueh iplôh ureueng meukat méuh nyan ka seulamat gobnyan, ka keuh geukheun lé ureueng meukat méuh, "Alah, aneuk muda meutuwah, terima kasih gata ka tapeuseulamat lôn aneuk. Uroe nyoe dua macam seulamat bak lôn gara-gara gata. Nyang peurtama seulamat nyawöng, nyang keudua seulamat harta. Sangkira jeuet weuek nyawöng nyoe bagi dua, nyawöng nyoe payah kubagi ngon kah kareuna kah peuseulamat lôn, tapi nyawöng han jeuet tabagi, nyang jeuet tabagi harta nyang pat. Méuh nyoe, meunyo meunan méuh nyoe tabagi dua." Teuingat até aneuk muda nyan, nyan keuh nyang leubeh paih. Cok méuh nyan bagi teuh dua, ibeudôh aneuk muda nyan icok méuh nyan ipeugöt keu modal, kaya jih, kaya raya, cukôp kaya aneuk muda nyan, gara-gara méuh cukôp jai nyan. Watèe kaya nyan bak saboh uroe iduek teuk. Ingat aneuk muda nyan, nyoe kaya lôn cit gara-gara ulama jih geuyue lôn jeuet keu peuram. Ya, ni. Ci neueu uroe nyoe. Uroe jih kon sang teungku-teungku bèk rôh lam politik, teungku-teungku bèk rôh keu anggota dewan. Tapi uroe nyoe ulama-ulama uroe nyoe ci neukalon, Abu Mudi geuyue kah jih, beujeuet keu wakil bupati, beujeuet keu anggota dewan. Teungku-teungku ka abéh treun dum. Tinggai tanyoe masyarakat han tatueng sagai. Ci han tatueng tanyoe. Na nyang kheun lampôh teungku, meunyoe ka keunan saban cit, meunyoe saban pakon han piléh teungku sigoe saban-saban. Nyang teungku maté ma geuh han piléh. Na nyang kheun lom, ikei teungku ya keunan hana setuju ku. Ho cit geujak teungku laôt meungon droeneuh. Hana gadoh-gadoh bangai, lom bangai. tatuwöng teuh ureuëng malém jok peumimpin. Dak meudeh ka meuhi göt, cit tatéh lé tiga. Paleng kureueng ka tatéh lé tiga. Nyoe kan, bah, ni na bak kèe. Adak teungku-teungku nyoe keunan pih, Cina saboh geudong. Ka Cina saboh geudong. Droeneuh Cina itam punggong. Nyoe panai ku. Nyoe hana kuakon kampanye malam nyoe bèk salah. Hana, ilôn sangka daripada kuakon kampanye keu gob, gob kuék droe ku. Nyoe, na ureuëng yue ék lôn watèe caleg-caleg nyan. Na nyang geujak u rumoh, na ureuëng geumeukaôi saboh leumo teungku, kusie meunyoe neuék droeneuh keunan. Lôn peugah bak ureuëng nyan, ilôn kon masalah ék, ya ku. Ya ku lheueh kuék hana kutuho treun, nyan nyang masalah. Bukai lé bèk am jikot keunan. Meunyoe meunan ateueh nama syukur kepada Allah, he, neu haba ulama, keujeuet kan, bèk baga-baga peusalah haba ulama. Tanyoe hana trok antina keunan. Hana troh antina tanyoe keunan. Maka nyang taneuk peugah bunoe ateueh nama syukur, Yahudi maka tanyoe bersyukur kepada Allah, syukur kepada Allah tapeugah khauri maulud. Tanyoe pajan na tasyukur tuboh nyang ka geubri lé Allah, droeneuh nyang kulét putéh, dak meudeh, "Alhamdulillah ya Allah, lôn ka putéh ya Allah." Awak nyang itam habéh skincare ka 18 boh tông hawa ibu putéh. Dak meudeh ka terima kasih tanyoe. Hana ya. Tanyoe nyang na mata, "Alhamdulillah ya Allah," nyang buta, "Ya Allah," dan ku rata keudè, ya teun jaroe, ya lakèe seudeukah. Alhamdulillah, syukur dengan tuboh. Syukur dengan harta, cok harta ba bak jalan Allah. Jadi makna syukur, tatempatkan sesuatu yang geubri lé Allah pada tempatnya. Manusia nyoe payah that bersyukur. Maka ureuëng Aceh kan, ureuëng Aceh awai, supaya ngat tatu'oh syukur, geupeugah teuh bahasa lé ureuëng Aceh, bahasa untông. Na tom neudeungoe? Untông. Maka bak ureuëng Aceh nyoe sabe bahasa untông. Peue makna untông? Alhamdulillah. Untông. Geubloe Honda barô, pam, meurubah bak jalan. Dudoe cok ureuëng-ureuëng nyan, tanyong kibang, kibang keadaan. Po nyang hana peue-peue, kan, sehat. Hana meulecet, pi Honda, sagai. Untông seulamat di. Padahai Honda ka ancô. Untông. Pam, meurubah, teupluek aki-aki. Untông hana ipéh lé moto, moto lewat sampéng. Untông. Padahai kan ka rugoe tadi. Patah aki, untông aki patah. Dak meusangkira ulée meuculok yub ban moto uma, jeuet meutabayang. Meuculok ulée, untông meulinggai teumpat. Adak ka buet teuh, adak meusideungoe meulinggai, untông. Maka ureuëng Aceh hana cerita rugoe, sabe-sabe untông. Banjir lam rumoh, untông hana lam rumoh-rumoh. Lam rumoh, untông hana maté poi. Maté poi, untông maté geuh mandum saboh kawan, hana tinggai aneuëk geuh lam ubeut-ubeut. Mandum untông. Hana rugoe, nyang rugoe cit Cina. Cina bebeo, haiya, lu gila, haiya, lu gila. Sabe lu gila, lu gila, ipeugah lu pungo ka keukah pungo yuk. Inilah bahasa ureuëng awai. Jadi itu makna untông nyan, alhamdulillah. Maka neukheun lé Nabi, "Man lam yasykuril qalil, lam yasykuril katsir." Ureuëng nyang hana jitu'oh terima kasih nyang niet, nyang le hana jitu'oh, hana jitu'oh, leubeh-leubeh nyang le. Tanyoe nyang niet hana tu'oh terima kasih, maka Tuhan nyang geubri le keu tanyoe. Puta terima kasih tanyoe. Neuék RBT, watée neutreun RBT, neutanyong bak awak RBT, "Padum péng, Bang?" Geuseuôt lé ureuëng RBT, "10, Kak, 10, Bang." Neucok péng 10 ribée neujok, nyan pat péng. Peue payah neutamah bak babah, neupeudin beuh? Atau alhamdulillah, neuterima kasih beuh, geuseuôt lé ureuëng RBT, gét. Walaupun ka lheueh tajok, nyan meunan alhamdulillah, terima kasih. Maka man lam yasykurin nas lam yasykurillah, geutamah Nabi. Ureuëng nyang hana jitu'oh terima kasih ngon manusia, ngon Tuhan leubeh. Jinoe ngon manusia, ci neueu terima kasih tanyoe ngon manusia, puta terima kasih. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe na tom berterima kasih kepada ayah, langkah ko. Keu ayah, terima kasih. Meunyoe keu ma, kadang-kadang nyan ada bak dakwah sering that geupeugah meunoe, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat," syurga di bayub tapak aki ma. Nyoe beutôi, syurga yub tapak aki ma. Tapi aneuëk, syurga yub tapak aki ma, gunci yub tapak aki yah keuh. Meunyoe hana doa bak yah keuh, adak gét that ngon ma keuh, nyang syurga han ka tamong-tamong. Ya kan? Tapi berterima kasih kepada ayah. Kôb hék ayah keuh. Droeneuh ureuëng inong, lakée meu'ah, 9 buleuen aneuëk lam kandongan droeneuh, 9 buleuen. Hék. Maté neuh kan? Tapi kon jareueng nyang maté tapeugah. 9 buleuen lam kandongan neuh. Idroeneuh 9 buleuen neukandong. Kamoe agam meubi bu aneuëk kon 9 buleuen. Sampai tuha meubi bu. Meubi bu jih. Meunyoe lam inong kadang-kadang sampai ka imeukawen mantong teubi bu. Ka imeukawen ka icok lakoe, dudoe ka imeucre, aneuk limong boh, enteuk lheueh icre lakoe hana ituho woe, hôi woe, keumbak yah iwoe lom kan? Ipuwoe aneuk lom peuet, jih sidroe limong teuh, itanyoe ipat sikhan geurupoh i rumoh i dalam. Yah ilom bi bu, nyan terima kasih keu yah keuh. Dit na terima kasih keu tanyoe keu ayah. Beutingat aneuk meutuwah. Hék that kamoe agam nyoe. Kamoe agam kôb hék. Droeneuh ureueng inong hék, tateupeue hék ureueng inong. Ureueng inong hék ureueng inong, nyan bubuet sot geuh nyan, bubuet sot. Meusti rhah pingan. Nyan ureueng inong sampai kiamat nyan rhah pingan. Aleuh tarhah syab, tarhah tagom bak arak. Hana trok 5 menit ka icok ijép ié lom, ka kuto lom kan. Ka meutamong lom. Rhah ija ka tasot. Lheueh tarhah lagèe sot lé lom singoh nyan lom buet teuh. Sampai kiamat nyan buet teuh nyoe. Tapi, nyoe terima kasih droeneuh ureueng inong lom keu lakoe. Nyan, neuneuk ureueng inong berterima kasih keu lakoe. Kok hék kamoe agam? I droeneuh hék droeneuh ureueng inong, resiko ubeuet. Nan deungoe mi? Peue resiko ubeuet? Ureueng inong buet i rumoh geumosok, geucok gosok, geugosok ija, lewat taseuuem geupeuduek bak ija, kuam iteugom ija, angoh ija, suab ka ruhueng ija, geucok ija bajèe geuh geumat geuklik di. Alah. Barô singoh kusok kujak bak undangan. Geudeh lakoe pakon. Lé ka keunong gosok ku sayang. Kubuka teungoh. Droeneuh mangat. Neupeugah kon tabloe laén teungoh khab seungab geuh. Nyang bloe laén nyan soe? Seupo péng. Ah, i lakoe payah jak mita modal keureuja. Ngak meurumpok bloe bajèe nyan. I droeneuh modal kon ie mata sagai. Beu modal. Geutagun bu ureueng inong, angoh. Watèe angoh bu geumat, "Alah, ya Allah, teungku ka eu lah, teupeue peuleuen apui sagai angoh lah." Yo, ka dui nonton TV sampai pèp ka aneuk. Geutôi lakoe boh ka hai, ka bunoe ka. Ngon ka tagun laén ju, tak bloe laén breuh inoe. Ha, bloe laén seungab tanyoe. Nyang bloe laén lah, lakoe, itanyoe modal klik. Kamoe agam, udép kamoe agam lagèe kartu ATM. Na ton eu mi? Saban that-that ngon kartu ATM udép kamoe agam. Keureuja uroe nyoe pula-pula pingkui alat beurat lam uroe tarek resiko cukôp rayeuk. Keureuja meurumpok péng 500 ribèe, watèe meurumpok ijok lé gaji toke 500, ban tamat péng 500 atau meurumpok péng 1 juta. Wah, teubai dompet. Plak taculok lam kantong, tapike kok seunang 1 juta péng. Tapi meunan ban tawoe. Lagèe kartu ATM, tajak bak ATM, taculok kartu dalam. Masukkan kode PIN anda. Pasoe kode PIN. Dudoe ma ka pilih bahasa. Teuh dudoe ka nominalnya. Meunyoe 100 teugon geucap 100 iteubiet. Peureulèe 50, 50 iteubiet. Peureulèe 500, 500 iteubiet. Teugon 1 juta, 1 juta itu. Ka meunan bak ATM ni kan? Ah, nyang na ATM. Itanyoe hana ATM, itanyoe na STM sagai. Ah, preh ija gapan, teuh maté jak jok lé Teungku Imum. Rupanya kamoe agam nyang keu lagèe kartu ATM nyan udép. 1 juta tagasak péng lam dompet hi atawa aneuk miet ban beungoh ineuk jak sikula. Idang bak babah pintoe aneuk miet, iteugon ju kode PIN. Ayah, jajan. 5 ribèe, ka jih lam SD 5 ribèe ya ubeuet-ubeuet. Iteubiet SMP, ayah, péng. Iteugon kode PIN jih 20. Teubiet SMA, ayah, 30. Na meuramé, peue lom nyang na nyang lam dayah, ayah, lôn keumeung beurangkat, ayah. Mahli payah bloe saboh set, ayah. Alheuh nyan na tafsir Jalalain, ayah. Mandum habéh péng, ayah, sekitar 450, ayah. Ya, ilôn alheuh nyan sikat igoe hana lé bak dayah, sabon hana lé, ayah. Ka 600 keu jih. Ipat bunoe pih ka habéh, meu 200, tinggai péng 300 ribèe teuk lam kantong. Ya, siap 300 ribèe teuk tatamong u dalam, iteumeung lé ma, nyan reuloh kode PIN ku. Anco, anco PIN. Skincare ilôn hana lé. Gincu hana. Mai kartu ATM nyan hôi jak keu rajin lai teubiet ju keudeh. Teududoe taduek tahe jak u keudè, na tinggai 20 ribèe keunong espresso saboh, rukok hana ngon bloe, peuduek jaroe inoe bak babah pian-pian jaroe keunoe. Peue tapeugah ma, peugah ka banyak kartu ATM saldo anda habis. Ka saban lagèe udép kamoe agam, maka risiko kamoe agam leubeh rayeuk, leubeh rayeuk. Mi eu. Droeneuh ureueng inong neujak bak keudè neubloe beudak. Sa, peue ta beudak, Kak? Kabi Wardah beuh. Wardah. Neucok Wardah neuboh bak muka i rumoh. Sab, neupleue Wardah. Neuduek i rumoh. Hana keunong uroe, putéh muka neuh. Neueu muka ureueng inong gleh-gleh putéh-putéh keudeh. Ipatéh ngon Wardah pakon lam rumoh neuduek. Kamoe agam. Lheueh boh Wardah jak tulak moto meu-u lam blang. Iseuôt lé moto meu-u, "Bang, bèk Wardah, Bang, Wardi neupakè." Jadi siko kamoe agam. Droeneuh ureueng inong i rumoh neuduek sab neuseumampoh, umat layoh that, neupeuduek peunyampoh pum neupeurubah droe siab neujak éh, sijeuem neuéh plak neubeudôh, neubeudôh neujak sampoh broh keulayi. Ah, neueu teungeut neusi sijeuem meuteumé teungeut. Kamoe agam. Jeuet keu supir, malam iplueng moto 120. Buu, iplueng moto, siab teupet mata. Hana trok sijeuem, siminèt, plak teupet mata, siab jaga. Lam kubu. Meunyoe roh tajak ngon supir, roh cukéh supir, rukok lôn ho kaba. Itu supir, peue rukok lom bang, tanyoe lam kubu bandua teuh. Aneuk resiko kamoe agam. Droeneuh inong hana buet brat lagèe kamoe. Ureueng agam, EU, buet EU. Nyan u teuntèe ipeupah lé ureueng, u manyang, u miyueb pane jak peupah lé ureueng ipot keudroe. Nyang gèt-gèt manyang ipeupah bak lakoe tanyoe, geuék teuh bak u, angén kok teuga, ujeuen jitôh. Seurabèe watèe, sidom na, broh ro lam mata, lheueh jaroe, pèe u yup keudeh. Meunyoe na teuhah ceuntra payong, hana teuhah ceuntra payong kan kubu cit teuhah. Resiko kamoe agam. Maka ci neukalon, bak dakwah malam nyoe, ci kalon bak dakwah malam nyoe. Soe ramè ureueng inong ngon ureueng agam? Ramè ureueng inong. Bak sikula soe ramè ureueng inong ngon ureueng agam? Ramè ureueng inong. Bak kuliah soe ramè ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Bak pesantren soe ramè ureueng inong ngon ureueng agam? Mandum ramè ureueng inong, tapi na saboh teumpat nyang paleng ramè ureueng agam, lam peunjara. Nyan lam peunjara biet-biet lôn, ilôn dua goe ka lôn kuat pidato lam peunjara, ureueng agam di dalam mandum. Na ureueng agam 300, ureueng inong lhèe droe di dalam. Pakon ureueng agam lam peunjara dum, resiko brat kamoe agam nyang tanggong. Ci neueu lam gampông droeneuh maséng-maséng, sabab malam nyoe kon ureueng keudè peureulak mandum jak, na nyang icot seumatang muda itam nyang ka gampông droe. Ci neueu lam gampông droeneuh soe ramè ureueng inong janda ngon agam duda. Soe ramè? Pasti ramè ureueng inong janda. Pakon ureueng inong ramè ureueng inong janda? Karena le meuninggai lakoe. Jadi angka kematian leubeh le kamoe agam daripada ureueng inong. Ureueng agam kôb jai meuninggai. Ureueng inong tinggai teuk meuramè teuk janda tu. Pakon meuninggai ureueng agam hai teun ulèe kamoe bak meuteupiké keudroe. Nyoe hék that udép kamoe agam. Maka beutingat jasa. Droeneuh ureueng inong beutingat keu jasa lakoe. Watèe neumeukawen ngon lakoe uroe jih, umu nyoe keu berterima kasih. Nyoe keu makna syukur dan neupeugah bunoe. Droeneuh ureueng inong watèe neumeukawen ngon lakoe umu 20 thon. 20 thon umu neuh. Nyan mulai phon lahé droeneuh sampoe umu 20 nyan sigohlom neumeukawen. Soe tukang bi bu droeneuh? Mak ngon ba, kon ayah ngon ma teubi kan? Uroe nyoe umu neuh 50, 60 umu neuh. Nyan, ka. Meunyoe umu neuh 50, sama dengan 30 thon, soe tukang bi bu? Soe tukang bi bu? Lakoe. Jumlah seudeukah 1.960.000 rupiah. Meunyoe meunan lakoe bi. I lakoe kon teuka geubi bu mantong lagèe haba bunoe. Geubloe bajèe, geubloe beudak, geubloe HP macam dum sampoe geuh nyan kadang-kadang roh korupsi tamong lam peunjara. Teutatanyong lam peunjara, "Pakon droeneuh, Pak?" "Lôn korupsi, Teungku." "Peue jeuet neupajoh korupsi?" "Peurumoh lôn, Teungku." "Pakon ngon peurumoh?" "Hai itheun, Teungku, ilakèe macam-macam, Teungku. Pat ék kudeungoe sabe-sabe, Teungku. Ilakèe HP barô, Teungku. Ka lheueh kupuwoe han itueng." "Peue jeuet han itueng?" "Ilakèe nyang gamba boh apel ilikot, Teungku. iPhone. Ilôn roh kupuwoe boh tutui." "Pakon droeneuh, Bang, lam peunjara?" "Ilôn sabu-sabu, Teungku." "Pakon?" "Peurumoh lagèe haba nyan. Ilakèe tamah taloe jaroe, ilakèe tamah taloe takue. Alheuh nyan moto yue bloe Honda Vario, moto Escudo, yue bloe beko lom, Teungku, maka kèe ka teusuet lubo ku." Maka risiko. Nyang keujeuet droeneuh ureueng inong nyang muphom, malam bèk awai neuéh. Beuteulat teuh neuéh droeneuh, beuawai teungeut lakoe neuusaha. Watèe lheueh teungeut lakoe sab bak teungoh meugroe-groe geuh nyan, neuduek i sampéng, neukalon até lakoe neuh nyang meukuwiet nyan. Seudeh that, beutingat neuh. Uroe nyoe 50 thon umu ku, 20 thon geubi bu lé ma lé yak ku, 30 thon nyoe keu moto meu tulak nyoe bi bu ku. Nyang lakoe até itam teuh meukuwiet meunan, ya Allah, nyoe pisang saleh lhok nibong nyoe nyang sajan. Meutingat neuh, droeneuh neukhem ilong weueh ku tingat kurong. Meutingat jasa kamoe agam, hék that. Ipeungeut lé gob. Ilakèe mutang iseumah sujud bak ilakèe, teududoe bak tunggai utang payah tasujud jih-jih nyan ibilang mai. Nya, maka beutingat jasa itulah terima kasih geutanyoe, bersyukur geutanyoe kepada manusia. Maka neukheun lé Nabi, ureuëng hana tu'oh syukur kepada manusia ngon Tuhan hana berterima kasih, hana tu'oh bersyukur, hana tu'oh terima kasih, muphom. Meukeulakoe kah hana ka tu'oh terima kasih. Maka sifeuet tanyoe inong na sigoe WA lé aneuk agam teungoh malam ikirém, "Jangan tidur terlalu malam, nanti sakit." Muthon tingat teuh haba jih sigoe. Tapi nyang tukang peuubat jih, rumoh jih nyang ka hi lagèe cangkôi burông nyang ka tuwoe teuh. Sigoe peugah lé gob, "Jangan lupa makan, nanti sakit. Jangan lupa makan." Nyang bi eumpeuen di rumoh teuh, tuwoe teuh. Ijih ngon, "Jangan lupa makan," sikrek ikirém SMS. Ikah nyang dara-dara kah nyang na lumbôi HP lôn, bèk ka pernah-pernah ka SMS lôn, "Teungku, jangan lupa makan." Ikèe meunyoe kumakan, meusigoe hana tuwoe ku. Tiep malam ipeuingat lé gob, adak hana ka peuingat ikah jeuet. Haji Bashir, galam mugreb beutelepon, "Khauri keunoe, Teungku." Mak, tuwoe ku ilôn. Bak rumoh lôn, Teungku, khauri. Nyan rumoh, tuwoe lé. Kecuali bak jambo khop. Tuwoe. Ya. Meunyoe ka neuk peuingat lôn, laén ka peuingat. "Teungku, pulan, pulan, pulan." Beucocok teuka peuingat. Bèk kaya SMS nyan, ai kudeungoe lôn. "Teungku, jangan lupa makan, nanti sakit." Ikat cit ka sakét ku bak kupajoh-pajoh nyan. Dah kepala aku. Tak pernah dakwah beliau. Buka, buka beutingat. Nyang keujeuet tanyoe kan, ini kalon. Tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Lôn peugah bak